Ouais, rentrer au Dallas, au final, avec l'équipe 6, Disco Club, néon de couleur sur toute la façade supérieure, deux jambes battent la rythmique. De haut en bas, énorme, long et haut, montez les escaliers blancs, ouvrez la porte ambiant, pourquoi j'étais là, je m'en suis jamais remis. Allais-je danser, me cacher dans un coin, regarder un spectacle, un défilé, assis au bar, à une table bien sagement, comme si on m'avait pas dit que j'étais là. Rentrée intime, feutrée, point du tout, un premier porte, le guichet de la gare au tiers-vite, intérieur blanc, une vieille de 10 euros, des lesbiennes porte. Les femmes aguichantes, des hommes debout. Je me fais amener par le bas par une grande blague et un bikini sur le talon. L'attrape par la hanche, je me fais happer par le semoulusque traversant la piste sans danse. Coincé au fond du bar sans chaise, lumineux, en bois lourd. Commande, marche une top fille pour un pote. Dallas, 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 Dallas. Le haut blanc, l'une brune sur le cou, je n'ai pas vu que sa tête dépassait les autres à m'accouder. Thomas avait commandé, j'ai reçu le coulis en pleine gueule, une espèce de brune de l'Est. Dallas, Dallas. Des hanches au niveau de mon cou, j'en ai eu le souffle coupé. Aucun mot n'est sorti, j'appelais à l'aide mes deux couillons de potes. Par des signaux de paupières, tout en ne voulant pas louper un gramme de ce châssis démesuré. À côté de la blague, on se serait senti sous deux palmiers. De bas au bas, protégés comme des poussins, ayant sauté de leur nid familial à plus de 100 km. Une idée, faut enchaîner, présenter sa femme à ses amis. Bien sûr, la meilleure des mondes était enfin annoncée. Je me calme à donnant un rancard pour plus tard, il faut bien les gestes à peine avec quelques pas, avec trois mots. Dallas, Dallas. Vincent courut à moi en me suppliant de venir voir ça. C'est important pour toi. Surpris, je pense avoir tout vu. Du moins, je m'imaginais. Il me parla d'une queue, une file d'attente, d'une sortie de caisse, 5 pans au fil, le temps de traverser la masse de mecs qui me tournent le dos. Je me retrouva sous une lumière bleue, tout était bleu, noir, les spots rouges et verts, aux couleurs des néons, à l'extérieur, au milieu de la piste, telle qu'il m'a découverte. J'avais traversé cet espace sans m'y apercevoir, tellement discret, sans mouvement physique, intime. Dallas, Dallas, Dallas. Un entre-deux de plusieurs heures se dessine devant moi, ce qui faisait partie du spectacle, on vivait tous ensemble cette mise en scène. Préparé pour observer cette façon si rare, une queue, une file d'attente coupant la boîte en deux. Entremets le dôme et deux femmes, à l'arrêt, bougeant très peu. Lentement de gauche à droite, rentré dans une bouche d'égout, un serpent de parure, de chair et de vêtements. Dallas, Dallas. Longeant les coins et les recoins pour finalement finir de l'autre côté. Dallas, personne ne dansait. Dallas. Tous en train d'admirer le spectacle de la honte. Miraka était bien sage, on serait tapé tous les épaules d'être là. 300 moins, tous sortis des quartiers de Marseille. Casquette, sac pendouillère, maillot à fleurs et claquettes et quelques grammes d'or. Dallas. Trop occupé pour se filer, communion totale. Un clip de Snoop, l'apogée du capitalisme. Dallas. Celui des barfleurs, des bêtes autour de moi. Dallas. Une file d'attente pour enfin dévorer ces brebis étranges bien égarées.